Eis-Ministru Administrasaun Estatál Arcangelo Leite sai arguidu ba kazu ida iha tribunál ligadu ho konstrusaun edifísiu foun Kámara Munisípiu Baucau no Oekusi, tanba alegadamente fó prejuízu boot ba Estadu. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili Kinta ne'e kontinua realiza julgamentu ba kazu konstrusaun edifísiu foun Kámara Munisípiu Baucau no Oekusi iha tinan 2010, ne'ebé alegadamente fó prejuízu ba Estadu ho montante globál liu rihun 147. Kazu ne'e envolve husi eis-Ministru Administrasaun Estatál no Ordenamentu Territoriál, arguidu Arcangelo de Jesus Gouveia Leite, no funsionáriu públiku na'in-haat, inklui diretór empreza na'in-rua ne'ebé responsavel ba projetu konstrusaun ne'e. Iha akuzasaun Ministériu Públiku sita katak kontratu ba konstrusaun edifísiu foun Kámara Munisípiu Baucau ho totál orsamentu dolar amerikanu rihun 98.897, no Oekusi ho totál orsamentu rihun 744.643. Maibé iha prosesu implementasaun iha terrenu ba konstrusaun edifísiu foun Kámara Munisípiu Baucau no Oekusi ne'e, empreza Nautetu no empreza Lifau Inda Unipessoal LDA, ne'ebé responsavel ba obra ne'e, halo tan pedidu adisionál liu tiha pursentu 10, ho razaun mudansa rai iha terrenu, tanba antes ne'e iha prosesu dezeñu no BOQ, tékniku sira la tun ba haree direta rai ne'ebé identifikadu. Hafoin empreza submete pedidu adisionál, tékniku husi MOP la halo verifikasaun direta iha terrenu kona-ba mudansa rai ne'e. Nune'e arguidu eis-Ministru Administrasaun Estatál Arcangelo de Jesus Gouveia Leite aseita ho adisionál ne'ebé mak empreza na'in-rua aprezenta. Nune'e governu halo tiha pagamentu adisionál ba empreza rua, Nautetu no empreza Lifau Inda Unipessoal LDA, rihun 147. Iha julgamentu kontinuasaun ne'e, arguidu eis-Ministru Estatál Arcangelo de Jesus Gouveia Leite hateten ba tribunál, pedidu ne'ebé mak submete ne'e, nia la halo verifikasaun, tanba hetan ona aprovasaun husi tékniku sira. Arguidu mós hateten durante iha projetu konstrusaun ne'e, nia la tun ba iha terrenu hodi haree konstrusaun ne'e. Hafoin rona arguidu eis-Ministru Administrasaun Estatál Arcangelo de Jesus Gouveia Leite, tribunál marka fali ba loron 15 fulan Abríl, tinan 2026, hodi rona depoimentu husi sasin sira. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.